E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contint zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Bundì fruts, ben rivâts! Vuê o soi vignude a fâ compris. Rispietâ l'ambient al è pardabon impuartant. Duncje o cîr vistîts di tiessûts naturâi. Lis mês amiis mi àn fevelât une vore ben di chê buteghe gnove in place. Bundì, signorine, ben rivade. Saie za cemût che e funzione chi di nô? Incuadrant il QR code cul so telefonut e cjatarà informazions sui tiessûts. Che mi clami pûr se e à bisugne di alc. Gracionis, ce biel! Provìn! Bundì, o sin un pâr di bregons di jeans. Par fânus, a lavorin la lanete che e protêç lis semencis de plante dal coton, coltivade tai paîs tropicâi. Cul coton si puedin fâ stofis robustis, come la nestre, o plui finis, come chê des maiutis e des cjamesis. Interessant. Salacor plui tart ju provi. Cumò o soi masse curiose di sintî ce che a disin chei altris vistîts. Provìn! Mandi, o soi une sierpe di lane. O soi fate cul pêl des pioris che al ven taiât, lavât e filât. La lane si pues tiessile a machine opûr gucjâle a man cui fiers. Se si vûl, un passetimp rilassant e creatîf. Biele idee, imparant a gucjâ o podarès fâ vistîts e acessoris unics e lis mês amiis a saressin contentonis di ricevi in regâl une sierpe o une scufe fatis di me. Jo o soi une golarine di sede. Il gno tiessût al è une vore preseât e al derive dai cavalîrs, ruiis origjinaris de Cine, che a mangjin dome fueis di morâr. Cu la bocje a fasin un filament che al ven lavorât par otignî il fîl di sede. Une volte tantis fameis furlanis a tiravin sù i cavalîrs. Par chel a son cetancj morârs ator pai cjamps. Ben, no disarès di vê bisugne di une golarine juste cumò, ma le tignarai presinte se o ves di fâ un regâl a cualchidun. Viodêt ce colôrs slusints! Mandi, o soi une cotule di lin, o ven dai frots di une plante. Prime ju metin in muel te aghe par cualchi dì e dopo ju batin cuntun machinari. Ju petenin e ju filin. La mê fibre si coltive in maniere naturâl e e je dal dut riciclabile. Ancje cheste e sarès di provâ. Ma E cheste? Chi al dîs che e je fate di bambù? Jo o savevi che lu mangje il panda e che lu doprin pes costruzions tal puest dal len, ma no vevi idee che cun lui si podessin fâ ancje vistîts. Sintìn la spiegazion. Bundì, o soi une maiute di bambù. No crodevis, vere? Il gno tiessût si lu oten midiant di une lavorazion artificiâl, ma al fâs consumâ pocje aghe. No varès mai dit. Ben, e je rivade l'ore che o tachi a provâmi alc. Magari propit chel biel pâr di jeans che o ai viodût prime. Si viodìn plui tart, fruts. Maman! Fasìn un zûc. Bundì, fruts. Vêso viodût ce tantis robis che a son daûr dai vistîts che o metìn sù ogni dì? Provìn a viodi ce che si visais. Prime domande. Dulà si coltivial il coton? A. Te Europe dal Nord. B. Tai paîs tropicâi. C. In Canadà. La rispueste juste e je la B. Al à bisugne di cjalt par cressi. Seconde domande. Ce mangjino i cavalîrs? A. Lidric. B. Fueis di morâr. C. Blave. Ben fate! La rispueste juste e je la B. Fueis di morâr. No mangjin nuie altri. Tierce domande. Di dulà vegnial il lin? A. Dal pêl di une bestie. B. De plastiche. C. Di une plante. La rispueste juste e je la C. Brâfs! O viôt che o sês stâts atents pardabon. Cumò us mostrarai cualchi vistît e voaltris o varês di dîmi di cuâl tiessût che al pues jessi fat. Visaitsi che al pues jessi ancje plui di un. Pronts? Vie! Di ce puedie jessi fate cheste cjamese? Sigûr, di coton, lizêr o penç, come il jeans. Altris ideis? Sì, lin o ancje sede, se o volìn jessi pardabon elegants. Viodìn il prossim. E chest biel golfut? Di lane. E vonde? Sêso propit sigûrs? Bravons, si puedin cjatâ ancje golfs di coton. Chestis lis metìn par fâ sport. O vin bisugne di un tiessût traspirant, no mo? Voaltris, ce dopraressiso? Sì, il coton al è cence altri une sielte vincente, ma ancje il tiessût di bambù al pues lâ ben. Mi soi divertide propit tant a zuiâ cun voaltris. Mandi fruts! Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts, mandi a ducj de bande di Martina. E benvignûts a Sache Burache. Une mê grande passion e je la mitologjie furlane, ma la passion plui grande e je chê di lâ a cirî informazions su chestis storiis, par savê alc di plui. E vuê o soi tal Tiliment, parcè che mi àn dite che a àn cjatât lis coreis da lis scarpis dal Orcul, che sedin chês ca, ma cussì grandis? Beh, ma fruts, vualtris savêso cui che al è l'Orcul? Jo o ai un amì che al sa dut, ma propite dut, e al è Zuan, il savi d'Arcjan. Provìn a domandâ alc a lui. Dai, clamìnlu. Zuan! Zuan! Mandi fruts, se o sês ca di sigûr us covente la mê sapience. Vuê us contarai dal Orcul e jo mi visi dut, ma propit dut, dome che mi covente il libri dal savê. Oh, Orcul, velu ca. L'Orcul al è un om piçul piçul, ma che al devente un omenon! Un gjigant cussì grant che al passe il Tiliment cence tocjâ la aghe. Al fâs dispiets e al spavente la int. Di gnot al cjamine sui cuvierts des cjasis e al scjasse dut come un taramot. Al fâs bocjatis e un bacan cussì grant che al spavente lis bestiis di dutis lis valadis. L'Orcul al è simpri rabiôs e sustôs, e par chest al vîf di bessôl sot il mont San Simon. E se al è scrit tal libri, al è di sigûr just, parcè che il libri lu ai scrit jo. Zuan, tu sâs simpri dut. Tu sâs ce che al è stât e ce che al sarà. Pecjât che no tu sâs ce che al è un pietin. Va ben, jo fruts cumò o ai propite voie di scoltâ une musiche cun la ghitare di Nicole e magari propit sul Orcul. Dai, provìn a clamâle insiemi. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Ma vualtris vêso mai sintût fevelâ dal Orcul? A disin che lui al è tant piçul, ma pò diventâ ancje tant grant. Cumò us conti la sô storie. Piçul piçul, al divente un gjigant, al cjamine sul cuviert, i plâs fâ i dispiets su pai crets, rabiôs e sustôs, permalôs, lui al è. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. Piçul piçul, al divente un gjigant, al cjamine sul cuviert, i plâs fâ i dispiets su pai crets, rabiôs e sustôs, permalôs, lui al è. Lui al è l'Orcul, l'Orcolat. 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 Maman, fruts. Nicole, bravissime e bielissime come simpri. Però, oh, fruts, jo o ai di lâ. Ai di lâ a cirî lis scarpis dal Orcul. E cuindi ancje par vuê Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Mandi Vighi! Cemût? Vuê o soi stade a viodi chê buteghe gnove di vistîts che mi àn conseât. Sì, mi è plasude. Si à di stâ une vore atents cuant che si comprin vistîts, se si vûl cjoli robe di cualitât e rispietose dal ambient. Sigûr! Al è util ancje scambiâsi fra amîs i vistîts che no si doprin plui. Cussì si puedin vê robis diferentis cence straçâ. Bisugne tignî cont i prodots de nature. Vere, Vighi, al è impuartant ancje comedâ lis robis. Al vâl par dut, no dome pai vistîts. Dut câs, tu tu sês il plui elegant di ducj, cu la tô pelice fofe e lustre. Maman! E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clame adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel doprant furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale, cjale Maman, dut plui biel doprant furlan.